Antara tema yang nampak ramai orang menulis secara sengaja ataupun tak sengaja adalah mereka menzahirkan rasa tidak ada harapan. Emosi yang masih sama, kita rasa kita boleh jadi hopeless. What's the point? Things are not changing and what not. Tapi kalau kita perhatikan sirah Nabi kita Muhammad SAW dan sejarah moden hari ini pun membuktikan semua struggle, perjuangan untuk kebenaran dan keadilan, dia akan melalui fasa-fasa yang hopeless ni sampai rasa macam kelam, gelap, tak nampak jalan. Sebab tu bila dalam Quran pun Allah Subhanahu Wa Taala cerita sehingga Rasul dan orang-orang yang beriman dengan Rasul tu bertanya, mata nasrullah, bila bantuan Allah akan datang? Dan Allah kata, ala inna nasrallahi qarib. Sangat dekat, bantuan Allah sudah sangat dekat. Dan dalam konteks hari ini, kita bila terlalu tumpu kepada perkara-perkara yang negatif, of course itu yang sangat menyakitkan, tapi kadang-kadang kita boleh keluar sekejap dan kita boleh lihat betapa banyaknya perkembangan positif yang sedang berlaku. Things are moving, unprecedented development sedang berlaku. Ada negara-negara yang dulu tak pernah buka mulut, sekarang bahkan menghalau keluar duta Israel. Kita lihat demonstrasi di bandar-bandar besar, di kota London, di central London, di Paris, di negara-negara yang sebelum ni kita mungkin tak pernah bayangkan. Dan kita boleh lihat the fact, kita mungkin rasa aku share, aku retweet kalau orang yang menzahirkan ini di social media, kita perasan ada usaha daripada platform-platform ni untuk menghadkan reach. Kecuali mungkin X kot, kita boleh bersuara dan menyampaikan naratif. Ia bukan hanya menentukan news feed yang ada dalam negara, tapi dia menentukan news feed di peringkat antarabangsa. Disebabkan kita retweet dan benda tu semakin banyak di retweet, dia pergi ke news feed yang utama, dan ada orang yang tak pernah dengar perspektif Palestin, dia hanya dengar mungkin di newspaper dia. Memanglah kalau kita buka semua channel-channel terkemuka negara dunia pun, sekarang mereka sedang bergelut untuk memastikan naratif mereka adalah naratif yang diterima disebabkan kuasa-kuasa orang-orang kecil ni, apabila mereka bergabung, dia membawa naratif yang baru dan lebih mendapat tumpuan dan lebih mengundang tindakan. Dan ini sebenarnya bukan benda kecil, ini semua adalah development yang sangat positif. Kita bukan bertanggungjawab untuk deliver the result, sebab result hanya di tangan Allah SWT. Allah SWT ada timeline, Allah tahu bila, dengan siapa, bagaimana Allah akan deliver the victory. Tapi yang akan ditanya tentang kita adalah apa yang kita buat. Sebab kita dah biasa kat sekolah, kita hanya dinilai dengan keputusan. Siapa pun tak akan kisah macam mana kita berusaha. Tapi dalam konteks kita sebagai hamba, yang dinilai adalah usaha. Sebab tu ada Nabi pun, kalau kita nak kata hopeless, Nabi Nuh tu paling hopeless lah, 950 tahun. Itu bukan umur dia, itu tempoh dia berdakwah. Dalam surah Nuh, surah yang ke-71, Nabi Nuh cerita, aku panggil mereka pagi, malam, aku jumpa personal, aku buat gathering, aku cakap, mereka tutup telinga, mereka tutup muka, mereka tak nak dengar. Nabi Nuh ni maksimum dalam riwayat-riwayat yang ada, pengikut dia 80 orang. Tapi dia salah seorang Nabi yang agung, yang besar, yang menjadi inspirasi kepada orang-orang yang selepasnya, termasuk kita, supaya jangan putus asa. Memang kita lebih cenderung untuk rasa negatif tu menguasai emosi, dan kita kena ada effort sikit, dan effort ni mesti dah digembling dengan kawan-kawan. Jangan kita hanya bercakap soal yang negatif, kita juga post, kita juga share. Kalau tak di social media bersama rakan-rakan, bila kawan-kawan cakap aku dah tak nampak dah apa point. Saya sendiri pernah melalui fasa tu, dan saya rasa itu adalah perasaan manusia. Kalau Nabi-Nabi pernah berlaku situasi dalam hidup mereka yang mereka rasa macam bila bantuan Allah, kita pasti akan lalui situasi macam tu. So setiap kali itu kita ingatkan diri kita bahawa perjuangan ini perjuangan yang panjang, nafasnya panjang. Tak semestinya kita kena nampak dalam umur hidup kita ni benda tu berlaku, kemenangan tu. Ia boleh berlaku dalam generasi-generasi yang akan datang, tapi kita berada di rantai-rantai yang menyambung perjuangan itu, meningkatkan kesedaran, meningkatkan ilmu yang disebarkan, supaya nanti kita bolehkan lihat. Pasti, soalnya bukan Palestin akan menang ataupun tidak. Palestin pasti 100% akan menang. Hanya saja soalnya, adakah kita berdiri di pihak yang benar, dan adakah kita telah melakukan sesuatu walau sekecil apapun untuk menyumbang kepada kemenangan.